Hey, hey, my people, how una dey now? I don come again with another story, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last, my country people. As the matter dey fall enter my space, na so I dey carry am dey come. My country people, make una gather here, make una come hear matter o. They say there is fire on the mountain. My people, no be small matter o. They say they no dey chook hand for lion mouth o. Na person wey wan kpeme, na im wan go do that. Of course, now we still dey talk about the proud polygamist, Yul Edochie. My people, una know say this guy matter, e don come, e don become another thing. But today, my country people, go shockalize una. Who dey our screen wey don come in a dramatic way, wey don say enough is enough, that she has had enough, she cannot take anymore. My people, make una come see matter, make una come see gbas gbos. Unto be say trouble be like say e full everywhere as Queen May, our beautiful Queen May, don come out, come take drastic action, come tell Yul Edochie and his so-called side chick make dem pack, make dem stay one place. He no send them and he no call for them. They should be on their own lane. While she as well stay on her own lane? Say she no dey talk does not mean say she be fool or she no get what to talk. But she just choose to be silent and she has taken that path. So make everybody stay in lane, make dem stay like that. Make dem dey on their own, make dem enjoy it while it lasts. He no dey disturb them, but they should not disturb her again. They should let her get her peace. Make dem no dey snuff nose, dey follow her. Anything wey she do may not become problem for them. If she choose to be alone, she will be alone. If she choose to be with somebody, she will choose to be with somebody. That Yul should mind his business. He should not be attacking any male friend or male colleague or something when he gets business deal or anything with. It's not Yul problem. Make Yul balance well, carry his so-called side chick. Make e no dey disturb again. My people, no be small matter, no be small gbas gbos. My people, una know say matter dey reach our table, say men dey still dey chook nose put o. Na so e dey go dey fight with men when e dey see around Queen May. E go dey quarrel with them, say Queen May still be wife. Say they never finally separate, they are still married, so they no get right to go to Queen May, but he get right to carry gbaza queen. My people, no be small matter, no be small gbos gbas. Now May don come out now, come give am to Yul Edochie in a very gentle way. Una know say he no dey come out gbagba. He dey suffer, dey do her own. She no just dey shake body like that, like say na do or die affair. No, she dey suffer, dey talk am. But dramatically, wey she take come so say make dem stay their own, because na laugh she take dey talk her own. Na she take dey pass her own message. But this smile wey dem dey see na true smile. But that one no mean say make dem take am for granted. He say she has been taken for granted. So Yul Edochie should mind. Yul Edochie should mind his business. Make e pack well, make e dey lane. Enough is enough. Make e leave am. Make him do it. Make e no dey insult anybody again. Or the men around him, make e no dey insult them. Make e no dey fight them. Make e no dey quarrel with them. Una know say the last time, my people, I drop video say Yul Edochie go attack Mr. Chris. Begin dey tell am say, "Come, this woman still belongs to me. This woman na my wife. So if you dey find woman, go find another woman." My people, who does that? Na you be person wey say you no need this, you know, this woman again. Na so this woman no dey give you joy. Na so this woman no do wetin you want. And this woman let you be. She leave you alone. Say, "Okay, continue your life." No be she even leave you. Let's be frank and sincere. Make we dey talk as this matter dey be. No be May leave you. May intention was not for her to leave you. If, for example, you did what was right, this woman for not leave you. And na wetin this woman dey talk. Her intention was she no want broken home before. Na im make am dey bear all those while wey you dey do all this thing. No be today the drama of woman matter dey cause quarrel na. Queen May let us know say no be today. That was why she stood by. That was why she felt, "Okay, with time, this man go change. As he dey grow old, you understand, changes, maturity go dey." He say, "You know how many times when they don go your papa house, go settle woman matter? No, na true say they get fight, but impatient say with time, you know say na this one you come do last last. Public disgrace wey you come give am. And right now, you no still dey let am rest, eh?" So mind your business, make you face your own family wey you don get. Make she too face her life. Say make you no dey drag come inside again. Because she come out very light now, you understand, come talk am polite to Yul Edochie. The next time, you no know how e go take, the matter go take drop. And my people, if you look am, this woman is saying the truth. Now you say you no like something, another person carry. Which one you wan come kpeme put? Which one you dey come fight put? Which one you dey come drag put? Oga, mind your business. You have a woman who you say dey give you peace of mind, who dey make you happy. So why you still dey interfere for this woman wey you say e no dey give you joy? This woman wey cause you pain? This woman wey cause you sorrow? So why are you fighting over her? Why are you killing yourself over her? My people, una dey see matter say Yul Edochie, I dey always dey tell una say this guy na confused bee. He no really know wetin he want. But some people go dey feel say no, he know wetin he want. No, Yul Edochie really, he no really know wetin he want. So the confusion, no be small extent the thing hook am. But right now, my people, May don come out now, come drag am, come out, come let am know in a very platform, in a very plain shift. Let am know say he no dey vex for am, he no dey fight am, but make he stay him lane. Make him and Judy Austin, make dem dey their lane. She too wan still maintain her lane. Let them be at peace. Make everybody dey their own. He no get anybody wey he put for mind. But you dragging her into your sin, dey use am dey do reference, dey throw mouth come meet am. He dey see everything. No be everything una dey do for social media, but he dey see the throws wey you dey throw come meet am. Offlines, things wey you dey do. So he no need am again like that. So oga, stay your own. Be with the woman that gives you joy. Make you leave am alone. Make him still find man wey go give am joy. My people, na so e be, na vice versa. The woman no talk bad thing at all, my country people, if you look am. Because Yul Edochie say she's not good enough for him. So another man go see am, still like am, say, "Yes, you dey enough for me." As Judy Austin right now dey enough for Yul Edochie. But Yul Edochie no wan stay. He wan do that, wetin they call am now? That Odogun thing na say, ah, na him dey in charge. Your mates are investing in things. You dey invest in women. You see your life? Since Judy Austin come your life now, give us achievements wey you don achieve. Give us wetin you don see now. The rest of mind wey you take ruin your family, ruin even your children happiness. My people, una dey see am say this matter e get as e take dey. But make una trust time this now. I dey carry am come the way e dey be. My country people, before I continue, make I greet my people wey dey the house. How una dey, my people? Now I greet una according to una time and location. If today na first time una dey come across my channel, or una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to come across. My returning G, Twale Twale for now. Una know say I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, abeg make una no forget to share those video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. My people, una see the Oturu Gbeke say, wahala dey say, una dey finish o. Una dey see trouble, una dey see Yul Edochie and Judy Austin wan dey use May dey throw shade. They wan dey use am dey chase clout. Till they get their own view, they get their own money. My people, I tire. When this woman here no dey use them, they get the woman no even send them. You no know whether they dey exist. But these two, they no wan leave, you know, May alone. But right now, she don make am clear to them. Now everybody should stay at their lane. Everybody should be at peace. You no dey quarrel with anybody, but make them dey at peace. Make everybody dey in lane. And my people, if we look at now the mature talk, now this woman come talk. My people, as I first talk, and make una no forget to share and like this video. Oh yeah, now make we jam for the comment section. Make una tell me what una think for this matter. Oh, they say there is fire on the mountain. Make una tell me whether Queen May, our beautiful, elegant Queen May, wetin she come do right now when she come out now, come give sound warning to Yul Edochie and his so-called Gbaza Queen. Whether na wrong thing he do or na good thing he do. Because these two, they no wan rest. Because they see say they don dey defeat. They see say they don fail in every plan wey they take come. So come take ruin this woman happiness, ruin her joy. They see say God come defeat am for them. Na im make am they no wan rest. So they see they try to see whether they go still bring shame or disgrace to this woman. But Baba God no go gree. Na im make am dey always tell una, my country people, say make we keep to dey put her for prayer, because these people are trying their best to make her fall down, but God no go gree. Make una stay safe. I go see una for my next upload. Una bye bye o.